Town Church gu katingdung, tingkum ria srori lambamdung de sa. Bamme. Tuhoi nkinglo, naliutu mana wangbo tinggasu I naliutu mana khai mibo-e. I hai naliu Rawang si-e, naliu pi wangjiu thenthui mibo katang mana khai mirabo-e. Iniu naliutu kamkhaibo-e, siniu mana khai mine. Iniu naliutu kha khaijiu gukhai mine. Masanbo charao kengkiuboga chiu kabo thiu, chiu kabo katangse, masan khai thiulo. Aliu thiu bi kase. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Rapiu Tingwang, nagu lungsa dejiu aliu leng wilo. Nagu lungsa kakung khen gasu aram Town Baptist Church wangbo malum mai puipiu ruangga nang kung kalungsa diangga kating chara thiu wang thainai namaz wangga wangsu chap kabam nai jeng di kathon thiu Rapiu Tingwang. Rapiu lungsa kam karing tingga nang thoikhaijiu, nang nakhuikhai, nang nagukhai, nang nakha ka. Chariubo magenthiu kanangbo, dejiu thaodao bam tadi aliu karing tingga, Rapiu Tingwang nagu pumtan thoidam lutao sai thainai katang pi ringkhai di thon thiu Rapiu Tingwang. Thainai namaz wang wangsu chap kabam thiutu, Rapiu Tingwang nagu kailu khaibo-e. Nagu hiupuina masabo pumtan niu, Emmanuel thiukhaijiu, hiupuina gu pumtan daosaijiu, paliu karing tingga agi-manaijiu, karing ting theng nagu thoidam wina pisan khai Rapiu Tingwang. Paliu ringting ra pikhaibo malungga, lungwang ram sakai sakin saken leng jeng gasu, Khrista gu kawibo, lunglenjiu, lungmadu san lungwang gu pumtan thoidam kawi paliu pisan khai sulo Rapiu Tingwang. Nkiu ga Rapiu Tingwang yo, paliu karing tingga, malum wibo ngam keng kamsan kalu gu, karing ting sura paliu gu thoisan khai, nkha ga lungsa khailo. Thainai karing ting namaz sum aliu kamao mai pui mai thiujiu, nuan mai pa mai thiu ngam ta. Bible First Peter 5 gu 5 ga, nabimai, nasuang tingbimai hinaga, nabimaitu nasuang tingbimai hangga, chakhuang thiujiu lunglulo, chiujiu First Peter 5 gu 5 ga, sisi, aliu Liangmai gu, Today English version ga phuisai, raokhai tang kuma kisa English ga ngao. Siniu nabimaitu haise, nasuang tingbimaitu chakhuang. Nitao khai ni-e. Chamaina gu karing ting haise, aliu mai thin masijiu, kadihpiriga lungwangbo haise, aliu karingting mana wangbo tingmi pidi Tingwang niu rinkhai-e. Sairabo tingmi di Tingwang niu rinkhai-e. Sichiujiu paniu wa pakhiangna pawan kachiuse aliu pikhai-e. Sibo lungga chamaina aliu mana wangjiu sailanbo kachiubo gu karingting kak haise. Chamaina gu sasan ga government niu takum riak 60 tang sai pension pibo. Charong ga changam kamta mathak sui mine chiujiu. Kum riak 60 gasu riak 65 haichiujiu pension pi. Aliu LNBA ga di riak 65 tang sai retire pi. Sigasu kamipui maidung di Bible ga raokhai bamme. Kamipui maidung di takum riak 60 tang misai kamipui mibo. Chiudi riak 60 tang mathenra patu paroina kasuibo bamsai milan di sui-e chiujiu raokhai. Chiudi takum riak 60 saira milan ta di sui-e chiudi kan pe mibo chiu. Siniu aliu katinglu group pania chiuse takum riak 60 maniu rilam thinthui wangjiu lungkhaibo takum haise katingmai, tanpaomai chiujiu aliu ngao. Chiujiu kating maidungtu chakhuang thiulo, thainai aliu gu Bible ga, theme ga. Katingmaitu chakhuang thiulo chiujiu dinkhai mase. Katingmai thiuwangbo gu lunlung si paron paron si-e. Psalm 91 gu 18 ga, I tadpaojiu api puak mide, puak mide. Atu aronna tadpaojiu api puak mide, thinthoi wang mide. Tingwang niu atu phutkhai lulo. Atu phutkhai lulo, I tanpao wang mi bam tadi, kating thiu wang mi bam tadi, wangkinbo chakin ga Tingwang gu chalung kasabo lungsiat, khatdi pumtan, jengtan din madujiu bamme atu lungkhailo chiujiu Bible ga kating thiu wang gu rathon ga aliu ngao-e. Chiu kating thiu wang mibo gu ringting haise kadihpiriga kaman kung mibo. Kadihpiri. Siniu aliu gu scripture ga kengkai puina katingmaitu chakhuang charao thiujiu, chakhuang charao thiujiu lunglo. Pingbo jaojiu agu kadin pilo chiubose. Kating wang misai chara mibo. Haiga dinse, katingmaitu chakhuang charao thiulo. I kadin pilo chiubose, Tingwang kadin. Lamna I hai naliu Rawang-e. Chiujiu dinmi, siniu katingmai haise, kating chara. Chiusai paliutu chakhuang charao. Paliutu chakhuang chiu mak katingmai mide daoralo aliu. Thoidam daora. Chiujiu chakhuang thiubo lamga, chakhuang thiubo lamga aliu phuisai, palam nia bam. Katingtu chakhuang thiurabo palam nia bam. Sisi delosai family life. Kalung khunga chakhuang thiubo khat. Siniu social life. Social ga, charuang ga chakhuang thiubo khat. Haise chakhuang thiubo gu lamga dinwang tingga chara cham khat di. Chumkei na pa. Town Church gu kating dung de, haise tingkum 60 rilam bamdung. Thainai paliu leng kheng thiukhaibo tingmikpui. Paliu leng kheng thiukhaibo gu loilu pad te chiu karin bamme. Khangkhui mimliang-e. Nthiu rim thenglo. Hailamdi bamkha. Haisiniu Town Church gu maipui ramdung, tingkum 60 rilam bamdung. Thainai paliu leng thoidam khaibo tingmik. Techum kenglo, ape techum kenglo, khamthiu chum kenglo. 60 rimra mak na liura. 60 tang kanam di jao bamme. 60 sa side si man rira mak. Haidi pa hang la ma kha. Chum kenglo. Nang photo kipudi thoidam kadibo daomibo thiumi sulo. Hello, wizu wai sira. Aliu ringtheng ra jengniu tachum kengna bamna. Oh, ringdi ringthenglo, tedi chum kenglo. Niu gun din dembo. Oh, chiu ramen haira. Kamizan se, kamizan. Kangsoi. Wow. Oh, kami chiu kamam lem ruizan, chakhazan. Kamui bamme. Iga mang kong pui mdan la. Oh, chiu wi rabo. Chiuya.